Вай цхьана хила. Дала амар даьд вайга цхьана хилалаш. Бусалба наха юкъе маслахьат деш хилалаш. ولا تفرقوا, къестабалаш. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинате хьавена, Масжидул Къуба, масжид ховш да из, из маьждиг цо даьча хана, цар маьждиг даьча хана, цунна духьал еш хинна болаш бола нах, цунна хӀама дохаде гӀерташ нах. Къаьстта маьждиг де деза вай, аьннад цар. Вай вӀашагӀдетталар, царна цунна духьал тӀом мишта бе деза, цунна дин лазар доацаш сот мишта де деза, вай болх бе вай аьнна, цар маьждиг да, цу мулка. Масжид Дирар оал цох. Масжид Тафрикъ аьннад цунах. Бусалба наьха барт тӀехьа деш маьждиг чу вола. ولا تقم فيه أبدا, аьнна, Дала вай пайхамарга аят доссадаьд цу хьакъехьа. Даьла салам хилда цунна. ЦӀаккха цу маьждига чу ма волахь, из маьждиг шоай аьттув дохаделаш, аьнна, Дала амар даьд царна. ХӀана? Далла гарга бусалба нах къестадеш долаш да хӀама. Вай тахан тоабаш йоле, вай вӀашагӀкхийтта сухьбате йоле, вай юрташ къастар дале, вай тайпано съезд ю яхаш, вай тайпаш къестаде вай доладалар, дин чӀоагӀдеш а, бусалба наьха барт беш хӀама дац из. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة العالية، وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته، وارزقنا شفاعته إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. الفاتحة. Далги ва Лейла яхачо, Хаматханова Хьава, Хамхоева Хьава, Оздоев Тимур, Берсанов Мухьаммад, Арчакова Зарема, Энжеркиев Курейш, Цурова Фирдовс, Султыгов Мухьаммад, Доскиев Адам, Энжеркиев Абдулхьалим, Султыгов Бакр. Кхы нах ба укхаза дагалаьца дуӀа да вай. Ӏийса ва, Оздоев Башир ва. Башир ва, йо, хьади дуӀа ца. Хьади, хьади дуӀа ца. آمين. اللهم آمين. اللهم احفظنا يا فياض. آمين يا الله، آمين. آمين، آمين. الفاتحة. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، قال الله عز وجل في القرآن العظيم، أستعيذ بالله: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم. Лоацца маӀан дергда аз цун. Дала сийдолаш долча Къуръан чу вай пайхамарга йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ДӀаала, са пайхамар, хьайна тӀехьа баьззача нахага, хьай умматах болча нахага, шоашта Даьла везе, хьайна дӀатӀехьа база ала царга. Уж хьона тӀехьа базе, хьона тӀехьа боагӀе, يحببكم الله, Далла безаргба уж, ويغفر لكم ذنوبكم, шун къинош гечдергда шоана Дала, шо сона тӀехьа доагӀе ала царга. والله غفور رحيم, къахетаме вар а, гечдеш вар АллахӀ». Дала лаьттан тӀа мел кхеллалуш дола бусалба нах тахан, укх лаьттан тӀа хӀара кхоалагӀа вола саг, тахан хьо малув аьлча, أنا مسلم оалаш, Дала иза дукха халкъ дийр даьд тахан бусалба нах. Эггара тӀехьа гучадаьнна дин да ислам. ТӀоасагара боарамца, малх боалехь, малх бузехь, массоча оагӀорахьа дин даьржад. Цхьа моттиг яц укх лаьттан тӀа тахан أشهد أن لا إله إلا الله аьлча, وأشهد أن محمدا رسول الله аьнна, из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цу Даьлаца дӀагӀотташ, шахӀадат доаллаш мара. Из Дала боккха болх ба из, из Дала доккха совгӀат да вайна, из Даьла Элча вайга вайтар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дала хьайна дӀатӀехьа база ала, хье вата-вате сона тӀехьа база ала аьнна. Цу оалаш, Дала цунна дӀатӀехьа даза вайга алар бахьан фуд? Дала Къуръан цунга доссадаь, хьарам-хьанал, дикадар, водар, адамашта юкъе, халкъа юкъе, дунен а, ахартен а вай даькъала хургмел дола хӀама ший-ший чу белгалдаь Къуръан цунга доссадаь, из деррига Къуръано мел яхар ший дегӀа тӀа ийца, из Ӏамал еш, из хьавена воландаь, вай цунна тӀехьа дезача, вай даькъала хургдоландаь, вай даькъаза дергдоацандаь, Дала вайна юкъе, вайга волаш гуча а ваьккха из пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Вай мо Ӏо а ховш, вай мо са а лоӀаш, вай мо хӀама дуаш хиннадац цунна тахан вай дуар мо даар. Ший Дала хьакхеллача хой, кӀиръяь маькхах цхьа дакъа диа вац из. Кер мес лоаттабаьб цо. Дезал балийца Ӏайшаб цо. Даар-малар доацаш, кхийрий, пишка тӀа кӀи чӀоагӀаш хилча Ӏочудахка, яьнна йоӀ са аьнна, етта ший йоӀ хьавеча: «Я РасулаллахӀ, Ӏалайхи ссалату вассалам, дезал Далла хӀамачаца витаргда аз. ГӀо де сона», аьлча, коч хьалъайя яхар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ТӀагӀолла хьабийхка бохк хиннаб. Из чийкха а дӀачутоӀае. Моцал йохае, юкъе хьачуоттабаь латт из ши кхера хӀама. Из ва из Дала вай вайтар. Дала шийна духьал вигача хана, Даьла салам хилда цунна, Дала важиб даь диъ хӀама тӀадиллар цо, аьннад цо. Цо вайга хьакхайкадаьд из. Из фуд? Йиъ тоаба езалахь, аьлар сога, аьннад Дала. Важиб да шоана бусалба наха из леладер тахан. Дала цунга из хьакхайкадаьд хьажа. МалагӀа тоаба я уж аьлча, вӀаши беза аьнна амар дир сона Дала, аьннад. المتحابين في. Даьла духьа вӀашагӀбетташ болаш бола нах, уж безар тӀадиллар сона. المتجالسين في. Даьла духьа вӀашагӀбетташ, сухьбате Даьла хьехаш бола нах, гуллуш бола нах, уж безар важиб даь тӀадиллар сона Дала. المتزائرين في. Даьла духьа зерате ухаш, السلام عليكم وعليكم السلام, са воша ва-кх ер яхаш, вӀаший веза зерат деш, уж вӀаший къаьстта Дала гешт дергдолаш бола нах, уж безар тӀадиллар сона Дала. والمتواضعين في. Са духьа мискача наха, ший цӀа везача, чу везача сага сагӀа луш, дала дезачоа закат луш, лийна волаш бола нах, уж безар тӀадиллар сона, аьннад цо. Доккха хӀама деций из тахан укх чу хьагулбенна болаш бола нах? Тайп-тайпара вирдехьа нах ба укхаза. Тайп-тайпара мехкашкара баьхка нах ба укхаза. Юрташкара хӀаьта-ваьта, гӀалгӀай мехка дукха юрташкара цхьаъ хинна, шиъ хинна саг ва укхаза. Гуллургдарий вай? Даьла Элча вай бакъваь вецаре, Даьла салам хилда цунна. Гуллургдарий вай цу шайхаш, овлияаш, цар яхар вайга кхайкадаь децаре? Гуллургдарий вай тахан дӀаэтта аз Къуръано яхар де деза вай яхаш, бе хьатӀабетташ, со шуга цӀогӀа хьехаш латташ хилча, хӀама хьа ца оале а дар укхаза вахачо. Хьо селхо Къуръано фу йоах? Дала ахӀлул Ӏинаят баь, Дала кхетам дай баь, мазхӀаб дай баь, Даьла Элчас, Даьла салам хилда цунна, цу тӀа хулафаъ рашидинаш болаш, кхыбола асхьабаш, царна тӀабаьхка табиӀинаш, царна-м хайнадац Къуръано фу йоах. لا يعلم تأويله إلا الله, АллахӀ воацачунна мара укх бокъонца маӀан ховргдац аьнна, дӀа ма хабий уж, дӀа ма баха болаш бола Ӏаламнах. Майра къамаьл деций вай тахан дӀаэтта, хьалъэтта халкъа юкъе, Къуръано яхар де да аз яхаш, бе хьатӀабетташ къамаьл деш вола саг? Ай, дой вай из Къуръано яхар? Ай, дой вай Дала цунга важиб даь тӀадилла пайхамара, вӀаший дезар, вӀаший цхьаьнгулдалар, вӀаший цхьана Ӏохувшар? Уйла йой вай цунна? Йиса ха дукха яц шоана. Зама кегалуш латт вай. Бусалба нах мел бахача бусалба халкъ беш латт шоана. Тхьовра малх боалехь, малх бузехь, цу Даьла Элчано яхар из, Даьла салам хилда цунна. لا إله إلا الله яхаш дола деш кӀал а этта адам дӀаволалуча хана, Испанера Ӏоболабенна Китай мехка кхаьчача дин дош дац цар. Цул тӀехьагӀа жугташ, англичанаш цар барт баь, фу деш дохаргдар ер аьлча, Дала цхьана хила йоах ахар. Дала яхар деча хана ераш соцалу бац вайна. Цу Дала яхачоа духьал баха беза ераш, къестабе къеста йоах, къоастабе беза ераш, Дала гӀо дар дутаргда, хӀана тӀаккха бохаргба ераш аьнна. Цул тӀехьагӀа паччахьалкхенаш хьахиннай 30 Ӏарбий нах. Хьал цига нах дийста, вай мехка доаллар гой вай. Гой вай. Хьадилла латта маьждигаш гой вай. Ай, Буро-КӀалара маьждиг хьаделлача хана, Къадири мел вар, Накъшбанди мел вар, вай мехка мел вар, кхыча вайнахьа мел вар, белха-белха цига хинначарех цхьаъ со ва цу, эггара хьалха цига ламаза кхайкав со хьалтӀаваьнна, Буро-КӀалара маьждиг хьаделлача. Даьла сийлур балха мел вар хьаарабаьнна, белхаш ма латтар кхаллах. Цу чу мел дола адам делха ма делхар. ХӀана? ХӀанз цул тӀехьагӀа вӀашагӀбетталургда-кх вай, дин Ӏомадергда-кх вай, цхьана хургда-кх вай, Дала яхар дергда-кх вай, аьнна, нах сатувсар цунна. Цул тӀехьагӀа маьждиг да, е маьждиг хьалза даьннадац, хьалхарчар дехьа Ӏоделла, вокхар канал дехьа Ӏоделла, вокхо дехьа, юрт кхоъ дехьа Ӏоделла. Из амар даьдац вай. Цудухьа терко е еза вай, цхьана хила деза вай. Укх гонахьа бола маьждигаш чу нах укх чу аха деза вай, кхыча маьждига гонахьа бар цига аха беза вай. Саталуш Ӏодахка деза вай. Илисха-Юртара Хьасан, Дала къайле цӀена йойла цун, кхыча вирдехьа вола саг шоашта юкъе воагӀе, мах лакхалуш, хозагӀа дола шукат оттаделаш цунна. ЛерхӀам белаш цунна, цун устазах шоашта хеза дале, цунна хоза хетаргдола къамаьл делаш цунна. Накъаваккхалаш из, аьннад цо. Амар да шоана из вайна даьр. Амар. А михийна цхьа Ӏохувший вай? Хувшац. ДӀадахача, къадарийчар хьагӀатта хьой-хьой оал, накъшбандичар хьой-хьой хьагӀатта оал, бокъар ванча цхьаккха де дезац йоах. Из мо ала мегадий вай, туркхаша хьаэтта. Михийна чудовла. ХӀана къестабу вай нах? Дала йоах вайга из, Даьла Элчано аьннад вайга из, Ӏалайхи ссалату вассалам. Е вай устаз аьннад вайга из? Аьннадац цар. Аьннадац шоана цар из. Ший воший, ший устаза ваша веза. Из ца вашачоа вувца везац из. Къадирий шера, накъшбандий шера. Кераста сага вай тахан сахьта къамаьл дой, АллахӀ ва яхаш къамаьл деш, а где он, цо аьлча, кхы цунга дӀаала хӀама дац вай. Покажи, цо аьлча. Дала цунна ха а теха, иман чу а доссадаь, метта веча, вийлха-вийлха иман чу воагӀаргва из. Веце цо хьога Ӏа сахьта мел даь къамаьл дохаргда цо, хьона духьал ца дош аьнна. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, шоана массанена хезад из. Абу Бакрагеи Ӏумаргеи амар даьд цо. Увайсул-Къарнайни яхаш саг ва шоана, Зулкъарнайни. Из лаха а лахе, цунга вайна дуӀа де алаш, аьннад цо. Дала 100 000, 20 000, 40 000 пайхамарашта юкъе харжа вайтар ва из, кхы цул хьо вайтаргвоацаш вайтар ва из, Дала Къуръан ший чу шийга деннар ва из, Дала элча ваь вайтар ва из. Эггара сийдолча гӀолвоацаш, элчанчех элча гӀолвоацаш цунна. Цо, ахар бӀаргагонца, Даьла элчан бӀаргагонца хиннав из цу хана, Даьла салам хилда цунна. Из лаха а лахе цунга вайна дуӀа де алаш цунга, аьннад цо. Царга из юкъе оттабаьннаб цунга, АллахӀага сенна кхайкийта цо из? Юкъе хьона Далла юкъе саг оттаеш еций? Оттаеш яц, АллахӀ ва аьнна кхы цхьаькха. АллахӀ ва аьнна кхычох пайхамарах. Е цхьан овлияъ сагах вай аьлча, Далла гӀоргдолаш керастал ду вай. Даьла вузар дац вешта. يا رسول الله، اشفع لنا يوم القيامة. КхоалагӀа долча къематдийнахьа Дала хьайна пурам лой, сона шапаӀат делахь аьлча. Дала из дуӀа де иман лолда. Со къамаьл де, юкъе доаккхаш дола къамаьл. أجارني الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله. أطيعوا الله وأطيعوا الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم باعد بيني وبين خطاياي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحيات المباركات الصلوات. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت ربنا يا ذا الجلال والإكرام. يا ربنا اغفر لنا وارحمنا. الحمد لله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أيدنا بالنور، وثبتنا على النور، واحشرنا إلى النور، واجعل منتهى مطالبنا رضاك، وأقصى مقاصدنا ما يعدنا لأن نلقاك. ظلمنا نفوسنا ولست على الغيب بضنين. آثار الظلمات ينتظرون الخير والرحمة. الخير دأبك اللهم، والشر قضاءك، ولا إله إلا أنت سبحانك. سبحان من ألجم البحر بكلماته، سبحان من تواضع كل شيء لعظمته. سبحانك اللهم ولك الحمد. اللهم نركع عند أبواب رحمتك متضرعين متوسلين أن تغفر لموتانا جميعا وتشفي مرضانا يا الله. اللهم استرنا من شر الكائدين يا الله، ورد كيدهم إلى نحورهم. إلهي سيدي مولاي، اجعلهم خاسئين خائبين، وانصر إخواننا، أبناءنا وآباؤنا، وردهم إلينا مكللين برايات النصر والظفر يا الله. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله.